Vi ricordate l'ultimo food draft? Sta a festeggiare Se sta a portare a casa il pallone felice Siamo usciti da food draft Se porta a casa il pallone felice Se porta a casa 20 tiri 14 in porta Me volevo allenare, me volevo Belli, pacchetti argento Bustamo sti bei pacchi Ditemi che non esiste lo script su FIFA Ditemi quello che vi pare Questo sarà il food draft più depresso della storia penso Oggi so qui per vendicarme Quella partita ce l'ho ancora sul gargarozzo Non ho più fatto il food draft Oggi sto qua per vincere Porco due E bella ragazzi qui è sano Siamo oggi ritornati con un nuovo video su FIFA Con un food draft Porca troia C'ho nel cervello quel food draft che abbiamo fatto l'ultima volta Te lo giuro Perda i rigori Mi rimane qua capito Guarda che pomododamo che c'ho qua Mi rimane qua Senza perdetempo Andiamo subito a fa sto draft Bei moduli de merda Lo so che mi prenderete per passo Ma io voglio prendere questo modulo qui Perché è quello che mi ci trovo meglio Il 4 1 2 1 2 Uh Prendo sceva Subito sceva capitano Vabbè che schifo però Porca puttana Troia rurita bagascia schifosa Oh mi piace quella carta di Runei Mi piace Tony Cross di Moff the Year Devi venire dentro al club Oh polpo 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 Ma cosa sta a buttare polpaccio Vabbè mi stanno da dei giocatori Regà veramente disgustosi Wallace da Lazio Capitano Capitano è il capitano E se mette qua E Tony Cross lo mettiamo qui a sto punto Tova Beccate sti spicci Take these coins Là ci mette un altro difensorino Da madonna Bona madonna Qui secondo me sarebbe perfetto Bellerin Perché se troviamo un difensore spagnolo Nella BBVA L'intesa è È giustissima Portiere della BBVA I Raids I Raids I Raids Bernomezi Basta datemi Daniel Vestimo of the Year Non voglio Daniel Vestimo of the Year Ah io più De Marcos E se dice male appizzo qua Sì Costa a buttare De Marcos Difensore centrale No Oh vedi Sergio Bruschetta Ancora Daniel Vestimo of the Year È la terza volta Che mo' danno Ma che ce faccio Bruno Bruno non voglio Voglio Carvagal Carvagal lo metto al posto di De Marcos Perché fa veramente schifo Carvagal è troppo forte su sto gioco Dai regà vi prego Un attaccante Non posso giocare con gli Enaccio Non posso giocare con gli Enaccio Te prego Te prego Sì Non mi fa giocare con gli Enaccio Allora regà lo sapete come famo Appena inizia la partita Se ne va dal cazzo di Enaccio E se mette dentro tipo non lo so Un Roy Somma ne da 99 Capito Uno così rotto E tiriamo dritti sulle fasce Perché la squadra Il resto è perfetta Che cazzo gli volete dire Se può vincere regà Se può vincere Ci siamo regà Prima persona in me sta Mortacci tua Mortacci Ah regà lo sapete che m'ha detto Mi nonno Che l'importante non è La squadra L'importante è Saper giocare Oddio ha sfaccato Royce Porca troia Lo sapevo che era la sostituzione giusta Ah No Mamma mia Enaccio Mamma mia regà E' quel bug Dopo che segni Che te devi risegnare per forza Lo sapete come funziona no Sto qua asciugamano regà Asciugamano Never dies Mamma mia Sergio Oddio quanto sei bello Mamma mia Carvacal Difensore centrale New meta Ah oh Shevchenka E' un pippone Arsugo Bei stati de merda Cioè io non tocco palla Regà praticamente Questo qua fa 2000 passaggi Io più Io tiro dritto De contropiede Madonna questo qui Mi sta a contrastare pure Mi madre Oh fallo Arbitro Oddio corri Royce Oddio Royce Bombalo Fregate nel cazzo Good try Cruz Cruz Mamma mia che perone Guarda qui Stop di petto Bomba al volo Belli replay di FIFA Complimenti alle A Sempre Complimentoni Nooo Bella sta palla No Eh ma ha bevuto Eh ma ha bevuto Regà Ma vedete come subisco gol io La palla gli è rimbalzata Per sbaglio Sulla gamba Che per sbaglio E' andata in gol Uno si impegna Fa i gol Petto Fucilata al volo Sotto al sette Niente Questo qua Gol da merda Che manco tira Manca di che ha tirato Gli è rimbalzata sul piedino Non ci credo Che ho subito il 2 a 2 Non posso andare a finire così Pure star tra foot draft Non voglio Marcoli Ma vaffanculo Va Ter Stegen Che mi para tutto Vai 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 Tony Fucking Tony Tony Pepperoni Al novantesimo Cazzo Gliel'ha infilata Sto a far frullare Tutte le luci Guarda Tony Che spuluro Che gli ha tirato Holy shit Abbattilo Abbattilo Si Almeno abbiamo superato Gli ottavi Andiamo con la prossima partita Pure questo Suarets in forma davanti Vabbè Dai regà Ci abbiamo una speranza Forse il Shevchenko Contro sti du bastardi Con musacchio E quello che non so chi è Li penetra Il problema è che c'è un modulo Che è veramente Tanto tanto difensivo Cazzo E io Sono un po' come la Roma Se mi fai il catenaccio Contro C'è più le pizze Oddio Yenaccio è partito Yenaccio subito Davanti la porta Yenaccio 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 Fucking Yenaccio Guarda quanto è bello Quello là C'ha dicianno mani Regà C'ha già la faccia Tutta fatta bene Su FIFA Però c'è Nainggolan Che sembra ancora Un cinesello Tipo capito De quelli Proprio Completamente Casuali Però bello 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 1-0 subito E' quello che ci serve Dai Tira un po' Ma che No Ahahahah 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 Non avevo sbagliato tasto Non avevo tirato Ho fatto il cross dentro E c'è il tap-in Vincente di Casillas FC Django Mi sa che t'hai preso Un po' Nel culo Ha tiltato Ha tiltato Regà Wayne Wayne Enterprises Mamma mia Casillas Bellissima Oddio che palletta Wayne Buttala dentro Rigore con rosso Dai Dai Rigore con rosso Via Via Regà Sapete come batto Io i rigori I rigori li sbaglio tutti Tutti Shevchenko poi Che te lo dica a fa Vai Le Che rigore Che ho tirato Spero che quitti Questo qua In 10 Al trentesimo Porco 2 3-0 per me Dai ormai devi quittarsi Oddio Genacio Che passaggio E' uscito il portiere Wayne Dai Quitta Forza Voglio andare a vincere Stato Dai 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 Semifinali Che squadre Che c'hanno Questo qui è pure il modulo mio preferito Il 4-3-3 col COC Dai un po' No che culo di merda Quando cazzo Fermi Rega dai Passo falso Passo falso Se puoi recuperare Devo attivare la moda Asciugamano Bella stazione Bella E' ben costruita E' ben costru... Oh è fallo Arbitro Oddio che palle Che palle C'è una 2.000 in difesa Ceva Vaffanculo Non è No Chi era? Era il polpo Era il polpo C'hai 90 Passaggio di me Ienaccio C'è Runei Runei Dai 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 Allora Fine primo tempo Guardiamo i stati Mi devi dire Un tiro in porta Un gol Era imparabile Ok Però non se merita Che sta davanti Perché l'ho bombardato Sta semifinale è importante Dai dai Porca puttana Ha fatto entrare Neymar Ho visto Neymar Col capelletto fresco Wayne No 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 Doveva avanzare Dovevo dalla sceva Potevo fare tante cose Ho fatto il cazzone Oddio il polpo La ripresa Oddio Wayne Che bomba Porco dio C'è il sciuffetto Ribelle Guarda lì Sceva Assist di girata In 360 E Wayne Molla la bomba 2 a 1 Doppietta De Runei Vuoi fare sostituzioni Fammi le sostituzioni Ha messo dentro Zlatan Pensa che draft Che ha fatto questo Io manco un attaccante Ho trovato Questo c'aveva Gero in forma Zlatan Team of the yard Messi Neymar Trovo tutti Ha trovato Mo' mi metto in modo Asciugamano Oddio Eh fuori gioco Io l'ho dalla tardi Era regolare No Era regolare Ho fatto la cazzata Ma porco demonio No Bravo Chi era quello Quello la Man of the match Me ne frega un cazzo Io 2 a 1 Non li reggo Perché io con gol Non ci posso stare Oddio bello Royce Marco li tira E' finita E' finita Cazzo Semifinale Vinta Se va in finale Ci terrei A far vedere I cazzo di stati Cioè Io ho rischiato Addirittura Di andare a pareggiare Sta partita Ogni volta che attaccava Con 10 tiri in porta Ho fatto 2 gol Ho preso pure il palo Col polpo Vabbè FIFA 17 Allora regà Finale Abbiamo capito Che Pogba Nerada Da tutti quelli Che facevano la draft In questo momento C'ha Sergio Ramos Stotti C'ha il 5 2 2 1 C'ha Shefsenko davanti Che se gli fa il fenomeno Mi incazzo Arrivati fino a qui In se potemo Non potemo tornare indietro Dai Ienacio Ieno No Shefsenko L'ha ribattuta Lì Oddio Wayne Madonna mia Sengio Madonna mia No il triangolo No Mamma mia Sengio Bravo Sengio Bravo Però è un mostro No regà Stanno a fare i lavori Sotto casa mia Non è possibile A quest'ora Mentre sto a giocare La finale di draft Io mi inculo a pecora Sangue Li scopo Allora regà Finito il primo tempo Sto abbastanza a dominare Ha fatto un tiro in porta Sta con la difesa Proprio Tutta schiacciata Porco 2 Non si può fare niente Con 5 poi in difesa Con Sergio Ramos Team of the year A Sengio Mi ha fatto belle parate Ho messo adesso Dentro Royce e Mané A posto di Shefsenko Che non reggevo più Lo giuro Ienacio Adesso tocca puntare A tirare pure dalla distanza Con Marco Lino Pulpo Dai Ho a Sengio Mi sta paratutto Regà Dai Madonna Era partito Mané No Oddio Mi si è bucato Messi No Oddio Che ansia tremenda Dai Guarda Cioè regà Mi chiudono sempre a sandwich C'ho sempre il sandwich C'ho sempre uno in culo E uno davanti Oddio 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 Regà Non vuole finire più sta draft 0 a 0 in finale Io ai rigori perdo Regà Io ai rigori so scarso Guarda la difesa sua dove sta Che bastardo Che ho trovato Un player veramente disgustoso Per arrivare in finale Tira Oh Eeeh Non se può Non se può regà Dai Ah regà Devo segnare per forza Perché poi ai rigori è impossibile No Me sto a cagare nelle mutande C'ho lo stronzo Che mi sta a baciare Le mutande Oddio Che palletta che gli ha dato Oddio Mertens è partito Oddio Mertens Non mi fermi Ho perso Non ci credo Aveva parato il gol Della merda Così no No like this No regà Se questo qui stava in ultradifensiva Dal primo minuto Mo che sta Guarda la difesa Non si muove di pezza Che uomo di merda Mo comincia a rosicare Mo comincia a rosicare No Mi ha fatto stare zitto Che partita Che sono andato a perdere Contro un figlio di puttana In ultradifensiva Con la difesa a 5 Dal primo minuto Guarda la 5 di rimporta 2 sono entrati Ma l'ha fatti Tutte e due adesso Mi fa stare zitto Per tutto il campo Non ha visto una palla Sto figlio De una mignotta Sto figlio Ritiriamo il premio Che pacchi c'hai Giocatori oro premium Ma giocatori oro rari Ma vai a fare in culo Dai Ma vai a fare in culo Lopez Lopez Un argento raro In un pa Pallette piccole Consigli Un'altra volta Lopez Ho trovato Ce stanno 2000 giocatori Meda io stesso A sto punto Finiamo i crediti Apriamo il 7 e 5 Tanto per mettere A merda Su a merda Vai Un altro Lopez Mi vuoi dare Tra ore Stanno a fare i lavori Mortacci vostra Regà Io spero che sto video Vi sia piaciuto Eravamo tanto contenti Eccitati Alla fine Sempre in culo Copiamo Io ve lo prometto Una draft la vinceremo Ce la dobbiamo fa Ce la dobbiamo cazzo fa Da Zane è tutto Ci vediamo al prossimo video Bella regà Grazie a tutti Grazie a tutti.